Tuaj ua zog lawm, pom ib tug nab loj kawg. Nyab Laj yug. Loj tshaj plaws, lawv ua lub tawb no ntos tsuas tsis zoo na. Taub hau ntawm no na. Txhob kov nws sawv na. Sawv tuaj sawv peb yuav pom ntag lauj. No loj tshaj plaws, los yug tias mas ntshe tsis khuam nws qhov ncauj li lauj. Tsis tas li lauj. Tau noj hmo tseem tab tom tuaj da dej. Nab txog quav tej lub quav lub quav nees. Tshaib. Lawv qhia tus tso nqaij mus na. Nab loj pem hauv no yog. Loj tshaj plaws nab no. Tim no mas cav ntoo, nej txhob tias nab no. Ua cas tsis pom tso quav li. Tso quav thooj lub nciab na. Puas muaj mob tias ua. Ua no quav nees tus nab na. Loj tshaj plaws. Lawv hais quav lub quav nees mas tus no tiag. Tus nab pw tau yeej yeej hais na. Ces no so. Loj kawg nkaus li nab na. Loj kawg nkaus. Li ntawd xwb, kaj ntug pom kev peb no xauj lus.